じゃあ、早速始めますね。はい、じゃあ本日はですね、皆さん、お忙しい中、春季、特別説明会、それから先輩オペアとの交流会に、ご参加いただきましてありがとうございます。本日、私ですね、モデレーター、このプログラムのモデレーターを務めさせていただきます、ワールドユナイトの辻希美と申します。で、ワールドユナイトなんですけれども、オペアプログラム、オペアインアメリカプログラムの日本現地エージェントとして、唯一の日本現地エージェントとしてですね、皆さんにオペアプログラムの機会、サポートですね、オペアプログラムにアメリカに行くまでのサポート、それから渡航中、渡航後もですね、日本語でのリモートでのサポート等を行っておりますので、そこの辺もですね、後ほど詳しくご説明させていただけたらいいかなと思います。で、本日の中でを簡単に説明させていただきます。最初に簡単にオペアプログラムについての説明をさせていただきます。で、それから先輩オペア、彼女デンマーク出身なんですけれども、彼女の、実際のオペアとしての体験談を、話してもらいます。で、体験談ももちろんなんですけれども、これからオペアになりたい、方々ですね、に対して、アドバイス等もあるので、そういったアドバイス等も彼女に今回話していただきます。で、今の彼女のプレゼンテーション後に、現在行っているキャンペーンですとか、無料個別カウンセリングのご案内をさせていただき、最後に全体の、質問コーナー等を設けさせていただいています。それ今回の流れに、大まかの流れになります。はい。じゃあ、最初の、簡単にオペアってそもそも何ですかっていうところなんですけれども、そもそもオペアっていうのは、外国でですね、ホームステイ先に滞在し、ホームステイ先の子どもたちのお世話だったりだとか、家庭の、お手伝い等をすることによって、お給料という書き方してるんですけど、お小遣いですね。お小遣いをもらいつつ、でかつ現地の学校だったりとかにも通える、私たちは実践型と言ってます。実践型の国際交流教育プログラムです。で、オペアプログラムってそもそもいろんな国にあるんですけれども、ワールドユナイトとしては、アメリカのプログラムの方を、実際に日本の皆さんに提供させていただいておりまして、で、このアメリカのプログラムの場合はですね、最大2年間アメリカに滞在が可能です。で、オペアプログラムなんですけれども、ちょっといろいろとオペアになるには、例えばなんですけど、200時間の保育時間を、しないといけないだとか、ドクターからのチェックをもらって、健康ですよっていうものを提出したりだとか、あと、2人かな。家族以外の2名から、その推薦書みたいなのをもらったりだとか、ちょっといろいろ準備は必要になるんですけれども、オペアプログラムって、約、20万円から、業界でいうと20万円から30万程度で、留学等ができて、でかつそのお給料もらえ、年間100万円ですね、ほどもらえるプログラムなので、そういうところで、格安でできるプログラムとして、特にヨーロッパの方では人気なんですね。で、このプログラムにオペア留学を通してですね、伸ばせること、メリット等をちょっとここでは紹介させていただきます。オペアプログラム、普通の学校等の、留学に比べてめちゃめちゃ実践的なプログラムになるので、交渉力だったり、実践力、それからなんでっていう説明等が求められます。で、なんていうんだろうな、ご家族だけとの交流以外ではないので、その地域のオペアだったりだとか、また今から後ほど、説明もあるんですけれども、オペア同士のコミュニティがものすごく強いので、ものすごく多国籍の、お友達ができます。なので、ものすごくグローバルな感覚が身につくので、ここはなかなかその日本にいたりだとか、ごめんなさい、日本に日本で生活している中ではなかなか身につかない感覚になります。で、かつですね、英語力プラスのスキルが身につくっていうのも、ここではメリットかなと思います。なぜかというと、500時間
ごめんなさい、50時間ですね。学習をちょっとしないといけないんですね。で、その学習に関して言うと自分の趣味だったりだとか、学びたいこと等を、近くのカレッジだったり、カレッジレベルの、インスティテューションですね。カレッジレベルの、学校、教育機関等で、授業を受ける必要があるので、英語力プラス、自分の趣味だったりだとか、学びたいことの、プラスのスキルができるっていうの、プラスのスキルを、見つけたりだとか、実際身につけたりだとかっていうことができるのも、ものすごく、特徴の一つです。また、日本人がものすごい少ない環境になるので、やっぱりどうしてもいろんなことを聞かれます。なので、自分の文化に対して意外と知らないんですよね、外国等に行って。なので、そういった自分の文化に対して知らないなっていうことを知れることによって、やっぱりどうしても説明等をしないといけないので、新しい、自分の文化をこう外からの目線で見て、でかつ、なんていうんだろうな、説明していくスキルが身についたりっていう形になります。で、これものすごくエマも後ほど言ってくれると思うんですけれども、一生のお友達だったりだとか、家族、第二の家族という言い方をするオペアの子が多いんですけれども、アメリカに第二の家族等ができたりだとか、その一生のつながりができるのもこのプログラムの、特徴だと思います。はい、それではちょっとダラダラとお話ししたんですけれども、これからちょっとじゃあエマにプログラムってどんな感じだったかっていう体験談をお話ししてもらいます。で、エマ自身も皆さんにもしその質問だったりとかあればぜひ交流したいとのことなので、ぜひ質問等がある場合は臆せずなんていうんですかね、質問いただきたいと思います。また、あまりこう声に出して言いたくないですっていうのがあれば、全然チャット等に書いていただければ、翻訳だったりとか私の方でもさせていただけますので、せっかくの機会なので、ぜひ交流いただけたらと思います。Alright, then it's your Zoom. Zoom is yours, Amber. Oh, sorry. Yes, yeah, I am here. So everything that I say will be in English because I don't speak Japanese, unfortunately. Yes, so firstly, I would like to talk a little bit about myself. My name is Emma. I'm 24 years old, and back in 2017 and 18, I was an au pair in Virginia. My host family consisted of my host mom, my host dad, and then I had two girls in the ages of 7 and 12 years old. And basically today, I am just finishing my bachelor's degree right now in international studies. And I think I also got interested in international studies from this program, actually, and brave enough to study in English too. And yeah, that's me. So I chose Au Pair in America for a few different reasons. First of all, I knew that I wanted to take a gap year, and I was really, really interested in taking a gap year where I challenged myself and got out of my comfort zone, so that I could grow and explore some new things. I also knew that I wanted to take a gap year where I got to travel. And so obviously Au Pair in America is a really good program for that. I had been to the US quite a few times before, and whenever I was there, I always felt like I wanted more. I wanted to learn more about this country, and I was really interested in learning more about the culture and seeing more stuff. So that's why I chose the US and not a different country. I also had a lot of experience with kids. I had a few babysitter jobs that I really, really liked. And I was a volunteer gymnastics instructor for a few years. So I had a lot of experience with kids, and I really enjoyed spending time with them. So once again, I figured this program might just be the one for me. And it's a really cheap way to see something and explore a lot of stuff. So definitely, I definitely chose it for all the right reasons, and I was really, really excited to go. I would also like to share a few memories that I have, because as everything else, a gap year, however you do it, is like every other year. You know, it's fun at times, but it can also be quite difficult. And I don't want to just pretend that everything was amazing, because sometimes it was really difficult. But overall, it's still the most amazing year that I've ever had. So one of my favorite things was the thing
I think a lot of au pairs mentioned this, becoming a part of another family and living with them and being a part of a different culture. It was I don't think you can get this experience anywhere else, really. You have to live with a family for a while to consider them to be your second family. And that's what I do with my host family. I really see them as my second family, and we're still in touch, and I still talk to them and to the kids. I also met a lot of really, really interesting people. I think especially in Au Pair in America, in a program like this with cultural exchange, you get to meet people from all over the world, and so many people with such interesting stories to share. I got to meet my best friend. I don't think I would have done that if I had not done this, because my best friend is from Austria, and we're still best friends today, and we travel a lot together still. I also got to go on a lot of trips, which is exactly a part of why I joined the program at first too. I was really lucky because I stayed with a host family who didn't really need me in the weekends. So I was off every weekend, basically. I had a few weekends where I had to work, but otherwise I was off. And I made sure to do something all of these weekends. And just like, whether it was in the local area or I bought a plane ticket for somewhere, I really got to explore so much. And it's such a unique way to do it, because you get to work during the week and make money, and then you can travel, you can afford traveling too in the weekends. And then obviously the part that I already mentioned, the whole thing about getting to explore a country as a citizen instead of just as a tourist is very, very different than just going there on vacation. And that is such a unique thing, and it's so difficult to do if you don't do some kind of cultural exchange program. So those were like my favorite parts about it. Now, as I mentioned, there are also a few difficult things, or there will be difficult things, because it's a whole year in your life. And I think for me, the most difficult week that I had on this entire year was when I reached culture shock. And I don't know if you know what culture shock is, but it's if you move to a different country, then when you've been living there for like somewhere between 3 to 6 months, usually you most likely reach culture shock, and then you will just hate everything about the country. And so I reached my culture shock when I'd been there for a few months in the US. So the first months were like really adventurous, and I was super excited to be there, and everything was new and exciting. And then when I reached my culture shock, I just hated the US and I wanted to go home. But I'm so glad that I didn't, because on the other side of culture shock, I really, really felt like I was a part of the US. And I really, I will always consider McLean, the city that I lived in, my second home, and I miss it a lot. And it's like when you've reached culture shock, you feel like a native on the other side of it, if it makes sense. And then, of course, the job as an au pair can be difficult at times, because when you're working with kids and it's someone else's kids, I mean, that can be difficult at times. Yeah, but most of the times it's really fun. And then I wrote down that when my host kids were going through difficult times was difficult as well. And when I say this, I mean it in a way where it's like when you babysit, you don't notice this in the same way, but when you take care of them as a part of the family, when they go through stuff like one of my host kids, she had a really rough time in school at some point where the other kids teased her. And it hurts in a different way, I think, because you start seeing them as your own kids. So that's difficult too. Then I added a slide about why one should take a gap year. I am a huge advocate for this. I took 2 gap years. It is a once in a lifetime opportunity. You rarely ever get an opportunity to take a full year out of your calendar to just do whatever you want to do. Because once you start working and once you have a family, it's pretty difficult to just leave. So that's a big part of it. But I also feel like you grow extremely much from a gap year. I learned incredibly much about myself and my boundaries. And the whole part about just being, when you do the au pair program and you just leave your country alone, you're staying on your own feet. I mean, you have your host family, but you're on your own feet.
you grow so incredibly much from a year like that, and I can only recommend it. I have brought a few advice for future au pairs. I think probably one of the most important things is that when you choose a family, it's really, really important that you choose the family for the family and not the placement. I have met a lot of people, and throughout my time in au pair in America, I've met a lot of au pairs too who were really, really interested in one place in particular. So they sign up for the program and they say, I want to go to California or Hawaii because those places just look amazing. But really, I'd say choose for the family because the family is so much more important, and there's like adventure and exciting things to see wherever you go in the States. In line with this, I will also say be open-minded. It is super, super important when you do the Au Pair in America program because you want to be open-minded towards meeting new people. And you will get a lot of opportunities to go places and see things. And it might be scary in the moment, especially if you're meeting up with people you don't really know. But I would say seize the moment and be open-minded. This is also important when you choose a family because it's difficult choosing a family because it's such a big choice. But I would say so long as you answer the questions that you know you want to have answered, like, do I get a car, or how many hours do you expect me to work on certain days and stuff. I'd say be open-minded towards the families too. They really want it to work as well. So that too. And then the last thing I added was don't pack too much, which is a little fun one because I feel like everyone I know packs way too much. They pack everything and then they get to the US and you start your new life there and you start shopping a lot and you have to throw a lot of stuff away when you go home. But that's just a little one. So yeah, really that was my presentation, and then I'm available for questions whenever it fits in. Thank you, Emma. So yes, thank you. So all right, then is there any questions? Hiraka-san, Sora-san, 質問等ありますか? Or is there any part that was too quick to understand? Because my also translation was not following up somehow, like I was typing at the same time listening. So I just summarized what she said, not detailed explanation here. しっかり彼女が話がちょっと早くてどこかわからないこととかがあれば、ちょっと日本語でも全然サポートしますので。ありますか？じゃあ、はい。どうぞ、はい。Why did you choose America? Why I chose America? Yeah. I had been to the States a few times and I loved being there. It's very different from Europe, I think. And the people there are so nice and welcoming, and I went to 3 different states when I was there with my family when I was younger, and it has so much to offer. There's so much, the nature is different from state to state, and everything is just so exciting, and I just really wanted to learn more. Mm-hmm. Thank you. And one more question. Mm-hmm. How many times did you work a day? Oh, that's a good question. I don't know why I didn't mention this. I woke up in the morning with the girls, and then I didn't really do much. My older one, she turned 12 when I was there, and so she basically did everything herself. But I prepared breakfast for the younger one, and then I took her to school. And once she was why is my sorry, my computer is not charging. It's okay. Once she was in school, I was off, and so I was off until around 4 p.m. Because while she was in school, there wasn't really anything for me to do, unless it was Wednesday, because then I was doing the kids' laundry.
And then I worked and I got off after dinner again. And then I could do whatever I wanted to do again. So I had short days. So total time, how many time do you know? 1 day. How many hours? Yes, yes. Oh, I probably worked about, I would say about, probably not more than 5 or 6 hours a day. 5 or 6 hours? Yeah. I have friends though who have au paired for younger kids, and they usually work a little longer days or have longer days. I was working less than I was required to do, or than I was then I could be working more. Okay, yeah. Thank you. Yeah. I think this part is a little bit difficult, no, because you are spending time with family, so it's also difficult to measure from what time to what time is your working, right? ちょっと多分彼女にとっても一緒にこう家族と住んでいるので、5、6時間っておっしゃってたんですけど、一緒に住むので、そこで彼女にとっては多分そこまでストレスにもなってないから、5、6時間でもなんて言うんだろうな、5、6時間っていう感覚ではあるんですけど、もしかしたらもうちょっと長くいる可能性も、長くこう働いている可能性もあるんですね。なのでそこはもう個人差にもよるんだとは思います。Okay, then we have the question from Sarah-san. So she's asking you that, so what kind of skill, like what's the best skill that you have gained from the au pair program that you can use for, like, current situation you have? I mean, I obviously, the skills that I learned were really important for what I am doing today. I think the most, we're taught English really early in Denmark, so I think most of us speak it very well already, but I definitely got a lot more confident in speaking English. And I think most importantly, I gained a lot of independence. It was, it's made everything easier for me afterwards, because I chose to study international studies because I'm interested in the cultural exchange and stuff, and it's in English. And then I also have chosen to study international relations for my master's program. And I chose to do that in Australia. So I think I probably wouldn't have done that had I not done the Au Pair in America program, because I don't think I would have been brave enough to just move across the globe. Right, I think it's easier somehow to use Japanese to elaborate more. Sorry, I will switch language to Japanese to explain that part. So, はい、ソラさん、質問ありがとうございます。彼女の国デンマークってそもそも結構な早い時期から英語を勉強するので、ペラペラな子たちが多いんですね、北欧とかって。でも彼女はこのプログラムに参加したことによって、さらに自信を持って、英語は喋れてたけど、そんなに自信がこのオペアプログラムに参加する前はそこまでなかったみたいなんですね。でもこのプログラムに参加したことによって英語に自信を持って話すことができるようになったし、かつ自立っていう言葉、インディペンデンスっていう言葉がさっきあったと思うんですけど、自立をすごく自立したこのプログラムを通してすごく自立的になった。自分を律していろいろプラン立てたりだとか思うんですけど、で現在今インターナショナルスタディですね、国際学を多分勉強してるんですけれども、それも全部今英語で授業も全部英語で行ってるらしくて、英語の言語に関してはもちろんなんですけど、自信とかつ自立っていうところが最も今なんですかね、今日彼女の状況としてものすごく役に立っているスキルとのことです。大丈夫そうですかね。
Good. 他に質問等はありますか？せっかくなので、もう、We don't have so many people in this Zoom room today, so you are somehow monopoly her. You monopolize her. Monopolize in English? I don't know, but you can, like, yeah, you can ask so many questions to her. ちょっと彼女を独占できますので、皆さん、今日2人しかいないので、せっかくなんで、どんどん聞いちゃっていただけると嬉しいです。すみません、日本語で大丈夫です。通訳お願いします。大丈夫です。ちょっとさっきの質問のちょっと続きになってしまうんですけど、その1日5、6時間ほどっていうのは、っていうか、そのオペアでそのホストファミリーの家に行くときに、最初に何時間働いてくださいとか、そういう決まりみたいなのってどういう形で決まるんですか？例えば1日5、6時間働いてくださいとか、1日、ある家ではもっととか、もっと短いとか、なんか最初にホストファミリーとの間で決めるのか、それともエージェントの間で決めるのか。エージェントは基本的にこのくらいっていう言い方をするので、何時間っていう。そうです、そうです。このくらいは絶対働かないといけないよっていうエージェントは言うんですけれども、多分最終的にはオペアと家族のアグリーメントにはなります。なので、どういうふうにアグリーメントしたかっていうのを彼女に聞いてみましょうか。あと、エージェントは大体どれくらいって言うんですか？エージェントはちょっとオペアのホームページではちょっと見ないと分かんないんですけど、週なんですね。1日とかじゃ。週です。週なので、週の時間で決めてます。なので、なんで週にしてるかっていうと、家族さんもやっぱり子供を見るイコール、ずっと子供って同じルーティンなわけじゃない。そうですよね。急に病気になってその子をサポートしてあげないとかっていうのもあるので、そこで、やっぱりオペアに負担がかからないように、例えばじゃあ今日はたくさん働いたので、明日はそんなに多分大丈夫、私も仕事休んだから、じゃあ明日はちょっと休んでいいよとかっていうふうにできるように週っていう形でやってるんですね。そこはでも彼女に聞いて、そうですね。例えばその何時間、例えば今日3時間だから明日8時間みたいな、なんかタイムカードとかあるわけではないじゃないですか。ないと思います。だからもうそれかはもうオペアとファミリーで、なんかっていう感じなのをちょっとすいません。どのくらい厳しいか。なんか最初に何時間って言われて、どれくらい働いたとかそういう。でもそこ気になるところです。Okay, Emma, her question is like agent you used, you used the au pair in America, local agent located in Denmark for sure. So agent probably agreed to you. Okay, so you are going to work specific hours per week, right? So this is a somehow requirement, like minimum requirement the au pair has to do because you are going to get the stipend. But her question is like, how strict was it? Because for sure, children are not following everyday routine. Yeah. Right? Children are all, I mean, it's really difficult to expect or predict the things which is going to be happening next time. So how did you manage, or how did you guys arrange the working hours? Well, every single day, I think for my host kids, American host kids are a little bit different because they have a lot of activities. So actually, Alexa, the younger one, who was the one I was working with the most, she had a really strict schedule, really. So I always knew that on Wednesday she was going to Taekwondo, and on Thursday she was doing soccer, and most of my job really revolved around driving her and then watching her while she was playing or doing her sports. And she had Kumon, which is like math practice. Yeah. And I think it was rather easy to manage in the regular everyday because she had such a tight schedule. So everything was pretty much the same from week to week. But every now and then when they had when they were off from school, for instance, the days were really different. And I think you have to be a little flexible if you're an au pair, because obviously your work is
is more important. Taking care of the kids is more important than going out for coffee with your friends. And every now and then there will be situations where maybe you were supposed to be off, but your host family really needs you to help out. So you kind of need to be flexible, but I also think most kids in the US have strict schedules. So every day is pretty similar, really. Okay, like you said Kumo, which is actually coming from Japan, I think. すごいですね。そう、彼女の、彼女、多分ちょっと大きい子っていうところもあると思うんですけれども、結構スケジュールが決まってて、基本的にルーティンはあったみたいですね。ただ、でも、オペアの大事なお仕事って、子供たちのお世話になるので、そこはやっぱり、なんていうんですかね、優先する事項になりますよ。例えば友達と会う約束してても、もし子どもたちの、お仕事をホストファミリーがお願いすると、そこはお仕事になるので、オペア自身も柔軟に対応するっていうマインドセットがやっぱり求められるところではあります。なんか送り迎えもしたってことですか？送り迎えは、はい、彼女やってました。それは OK なんですか？タイミングで。それは OK です。むしろ、日本人の子もそうなんですけれども、オペアインアメリカプログラムに参加する子たちは、国際免許証の取得が求められます。要はその免許証の取得が求められてて、警察署に行って国際免許証をしてもらうっていう形にはなるんですけれども、免許証は必ず持って参加のなんていうんですかね、参加の必須条件ですね。はい。じゃあもう日本の運転免許証がないとそれに参加できない。そうですね、お願いしてます。そうなんですね。お願いしてます。多分その運転を必要としない家族もいるはずなんですけれども、やっぱり持ってた方が、アメリカ、場所にもよるんですけれども、やっぱりその送り迎えっていうところでオペアにお願いしたりとか、買い出しとかっていうところになるので、そこは、どうしてもお願いしているところではあります。じゃあ送り迎え、子供の送り迎えしてねっていうことが多い。そうですね。そこは家族によって違うとは思うんですけれども、もちろんですね、そのオペア側もどのくらい運転に自信があるかとかも聞かれるので、それであんまり自信ないけれども、それ以外のことだったら全然しますっていうのが全然なんていうんだろう。一応免許は持つ必要はあるんですけれども、あんまりやりたくないとか、やっぱりルールもやっぱりちょっと違ったりするので、あんまり経験ないのでやりたくないですっていうのがあれば全然言っていただいて構いません。もちろんホストファミリーでそこまで運転を必要としない。でもあった方がやっぱり何かあった時にお手伝いお願いって言いやすいっていうところがあるので、そうなんです。なので運転免許証に関しては基本的に必須になってます。なのでそのケースとしても運転免許証がいらない家族にいたところで、家族と相性合わなくてリマッチですってなった時は、そうなんですよ。もしかしたらやっぱりもしかしたらっていうか次の家族は絶対、免許証がなくて大丈夫とは言えないので、そういう意味でも、はい、免許証の取得は皆さんにお願いしております。はい。で、エマさんはじゃあ You did drive ってことですよね。そうですね。One of your task was driving kids to somewhere and then bring kids back. Yeah. By car. So host family's car you used? Yeah. This differs a lot from person to person, but I had access to a car all the time. I basically had my own au pair car, so I could always just take the car. For some others, they have to depend on the host family not using the car, but I think most au pairs, driving is a good thing. It's an important thing, actually, if you want to be an au pair. So one question from my side. So driving in US, did you like it? Like how did you feel? Because you had no experience in US, of course, right? So how was feeling? How was your feeling? My host dad told me the first time we were out driving that I was doing really, really well. But I think the lanes are different. There are many lanes in the US, and here in Denmark, we only just have
the right, well, 2 lanes really. And so the highway in the US, at least the beltway around Washington, D.C. has like 6 lanes. Wow. Yeah, and that's a lot. And it was really, really scary at first. But I quickly realized that it was actually not that difficult driving in it. They drive a bit slower than we do here in Denmark. Oh. And I think people, because of the many lanes and stuff, people, it's not difficult switching lanes. They're really, really used to watching out for other people. Okay. まあ最初やっぱり怖かったらしいです。やっぱりまあ6つもその6つ自動車のレーンがあるので、もうデンマークと違って最初はやっぱり怖かったらしいんですけれども、まあ、デンマークの道路に比べるとあんまりそんな速くないなとスピードもっていうところがあったみたいで、まあ、でもまあ、ホストファミリーのお父さんの方もなんか彼女のドライビングスキルを褒めてくれたらしいので、まあ、そこも良かったところだとは思います。まあ、でもその彼女自身はそのオペア用の車があってほぼほぼ自分で使える状況みたいな感じではあったんですけれども、他のオペアは例えばホストファミリーが使ってないというとかっていう形でやったりとか。なので、まあ、ドライビングライセンスはまあ基本的にマストではある、かつ、まあ、求められますね。車の保険とかって What about insurance for car insurance? Like insurance. はどっちが入るんですか？聞いてみましょうか。What about insurance, Emma? Insurance on myself.Like when it comes to drive a car of host family, like how the insurance works. So host family had the insurance for you or? Yes. The insurance was completely my host family's. And I think they had a really, really good one. So it's like, if stuff happens, well, then their insurance just pays. My best friend, she had a minor car accident.Oh, yeah, because she was on a parking lot and someone drove right into the side of her car. And luckily they had really good insurance to cover it because otherwise it would probably have been really expensive. But I think it's not a worry for the au pair. It's something the host family needs to. 基本的に車の保険に関してはホストファミリーがカバーをしますので、そこまでその気にする必要はないです。オペア側はですね。まあ、彼女の親友がなんかちっちゃい事故をしたそのなんか対向車がなんか違う方向から来る対向車が来たみたいな。でそれでまあそのその親友のホストファミリーもちゃんと保険に入ってたので、まあ、払わなくてそんなにたくさん払わなくてよかったと、まあ、基本的にカバーしてもらえたっていうところだったので。なのでまあ、ホストファミリー側はそこはちゃんとですね。ちょっとドライバーズライセンスはもう基本的にそうですね、マストですね。マストなんですね。アメリカではってことですね。アメリカではそうですね、マストになります。まあね、でも逆の場合とかってそんなに必要まあそうね。とか考えちゃいます。まあそこは多分、まあそうですね。なんかその、そうね。難しいですよね、日本の方が。どうなんだろう。そうね。まあ、日本、そうですね。まあ、車社会の場所であれば、もしかしたら。そうですね。田舎とか。あれ、エマさんは、ウィッチシティ、どこですか？ワシントン DC の。結構カントリーサイドなんですか？それともシティエリア？Was the area you have lived was countryside? It was in DC or? I lived in a city called McLean. It's right outside of DC, but it's a really, really rich city. Yeah. So it's a different area for sure. It's a lot of big mansions, but it's a little more town-like still. Okay. マクレインですね。もしかしたら皆さん聞いたことあるかもしれないんですけど、マクレインって言って、ワシントン DC よりちょっと離れているところではあるんですけれども、高級住宅街が並ぶっていうんですか、マンションという言葉が使われてたので、まあ、高級住宅になると思うんですけど、まあ、そういうところで彼女はオペアをしていた。車を。そうです、車を。まあ、オペア専用車があるので、結構まあ、そう、裕福な、はい、お家ですよね、きっと。そうですね。はい。
ソラさん何かありますか？なんか結構私たち盛り上がってすいません。せっかくなんでソラさんもご質問どうぞ。どうぞどうぞ。全然話していただいて。ホストファミリーの先の子供から言われた言葉とかで一番なんか印象に残っているのがあったら教えてもらいたい。ありがとうございます。So Sarah-san has some request to you that if you have any impressed wording or like something word that you got from your host kids which you have the most memorable. It's like best memories with my host kids. No, the word something. Oh, the worst. Words from host words. kids. Yes, yeah. I will say, my younger one was really difficult at times. Yeah, at times, but I still love her very much. But she was, if she was in a mood, she was in a mood. I'm trying to think. Once my best friend and I, we lived right next to each other, both au pairing for kids. They had the same age, the kids, but they constantly fought and made up. So they were best friends, but then they fought a lot too. And we once went laser tagging with to laser tag. What's that? Laser tag? Laser tag. It's like, you know, where you're in a dark room and you get to shoot people with the laser things. Oh, laser tag. Okay, interesting. Yeah, okay. Laser tag. Yeah, but anyways, we went and I think the kids, they got scared and then they started fighting and there was just a lot of crying and we had to go out and like, that was kind of a mess. I don't think I have any super bad memories. I don't think the older one, Ella and I don't think we ever really had a thing. She was really, really easy. The younger one was she could be very difficult. Okay. So did you receive any wording or phrase that your host kids was? Oh yeah, you gotta be aware as an au pair that the American kids, they will say I hate you at some point. Oh gosh, no. And her question was like something positive. Like did you receive some touched words from host kids? Oh, I thought you said words. No, words, sorry. Okay. So yeah, obviously. I was in the same line being told that I was very loved. My younger one, she told me, I love you basically every single day. And both of them got really sad when I had to leave. And my younger one was like, can you please stay? I know that you're supposed to go home, but can you please stay for another year? Yeah. And I think I just, the other day, actually, I just talked to my older one and we, agree on meeting up soon next time I go to the States and do something fun. I feel like they are family for sure and very, very loving kids. Yeah. Thank you. I will just quickly translate. ごめんなさい。最初ちょっと私の word の発音が悪くて、なんか worse って聞こえちゃったらしくて、ちょっとなんか悲しい。なんかまあちょっとそれは後ほどじゃあシェアさせてもらうんですけれども、そのご質問のその最初のご質問のなんかその印象に残った言葉なんですけれども、なんかそのまあ子供たちが本当に I love you ってこう毎日言ってくれたっていうところがものすごく嬉しかったみたいで、なんかそのまあさよならするときになんかまあいなくなっちゃうのを知ってるんだけれども、もう1年一緒にいてくれないとかって言ってくれたらしくって、もう本当にエマにとってはもうなんか本物の家族、アメリカの本物の家族っていう感覚で感覚だったそうです。で、なんかその最初のなんかその worse っていうところの聞き間違いの経験に関しては、なんかそのなんて言うんだろうな、なんかその2番目の子が気難しい子だったみたいなんですね。そこまでこうなんて言うんだろう、気難しい子で、かつそのまあ彼女の親友
と結構仲も良くて一緒にこういろいろ活動とか一緒にやってたらしいんですけれども、なんかまあなんかそのある日暗闇のこうレーザーシューティングみたいなアクティビティに行った時に、もうめちゃめちゃ暗くて怖くて泣いちゃったっていうそういうストーリーを先シェアしてくれたんですけど、ごめんなさい、ちょっと私の発音のせいで間違えちゃったっていうところはあります。でもすごくつながりがね、今のお話を聞いていると深いなと。はい。ネガティブなことも多分あるとは思うんですけれども、そこも含めてのプログラムなので、ですね。はい。Thank you, Emma. 他にご質問って終わりますか？あれ、エマさんって2年間ずっとじゃあ一つの家に？多分1年。How many years you have been in US? As an au pair? Mm-hmm. I was only there for 1 year. One year. Yeah. 1年間じゃあずっとsameホストファミリー。っていうか、ホストファミリーって言わないのか、same au pair。ホストファミリーで大丈夫です。大丈夫ですか？に一つの。You were having only one host family. You never done rematch and so on. No, I never went to rematch. My host family was a perfect fit. So Good. そのエマさんの友達とかでリマッチとかした、なんか会わなくてリマッチした。Do you have any friends? Do you have any friends of au pairs who did rematch? Yeah, I had 2 friends, I think, maybe more, who went into rematch, and I think it's so one of the one of my friends, she I don't think the au pair program itself was really her thing, so she went into rematch, but then I think she kind of she decided that she just wanted to go home instead. But my other friends that and everything that I've heard about rematch is that the au pair in America is really good at finding new families. It's really easy for you to find a family when you're in rematch too, because they obviously they would like to have an au pair with experience if that's possible, and you have that if you're in rematch. And one of my friends who went into rematch, she just didn't click with the first family, but she really loved her second family. So she was extremely happy about the rematch process and everything. Thank you. So 2名ほど友達でリマッチを行った子がいたらしいんですね。で、最初リマッチを行った子に関してはもうそもそもオペアプログラム自体が多分その子に向いてなかったみたいで、プログラムを途中離脱しちゃったんですが、2人目の子に関して言うと、リマッチは、行ってその2回目のリマッチがものすごくその彼女にとってもそのホスト受け入れ側の2回目の範囲でもものすごく良かったみたいなので、やっぱりそのリマッチというのは絶対あります。で、彼女がさっきも言ってたのが、オペアインアメリカプログラムのサポーターはものすごくそこに関してはめちゃめちゃなんていうんだろうな。時間をかけはやっぱりかけちゃダメなんですけれども、皆さんのリマッチでちゃんとしたなんていうんだろうな、その期待だったりだとか、皆さんがちゃんとホストファミリーと経験等ちゃんと体験だったりとかをできるようにしっかりとセレクション等を行ってリマッチのホストファミリー等をアレンジするので、そこはあまり心配しなくていいところだと思います。ですね。そのリマッチになってしまった原因は知ってますか？ Do you know why, like probably second au pair, why you needed to, why she needed to do rematch, why she needed to choose the rematch? I'm not sure exactly why she went into it, but I know that it was because she didn't really click with the family. So I think it's because it's difficult to know whether the family you match online with is actually whether you feel the same connection when you're there. And I think she just felt like she wasn't really as much a part of the family and more like a working nanny instead of having the connection with the kids and stuff like I had, where I just felt like they were my siblings or something. But I know that when she had gone into rematch, she got that connection with the second family. So every now and then it's just because you don't match, I think.
多分相性の問題だと思うんですけれども、最初の家族はもうなんか最初の家族は彼女自身がなんかお手伝いさんみたいな感じで扱われてるって思っちゃったみたいなんですね。でも2回目の家族はなんかそういうことは全くなくて、もう家族の一員としてっていう形だったので、彼女が言ってた通り相性の問題だと思います。多分それで全然問題ない人は問題ないんですよ。その家事使用人的な感覚に思えるんですけども、でもそっちの方がカンフタブルっていう子も多分絶対いるので、本当に相性の問題だと思いますですね。はい。ソラさんの方からはご質問等はありますか？じゃあ、もう一個だけしても。どうぞどうぞ、せっかくなので。とか行かなくても、やっぱ最初はやっぱ子供に急に受け入れてもらうっていうのは難しいと思うんですけども、そういう時にどんな工夫をされているのか知りたい。ありがとうございます。Okay, Emma, so Sarah-san is asking, it could be difficult to get along with children in the beginning. Yeah, could be having wall to get along, right? So like, how did you get along with them? Or like, is there some small idea or creativeness that you have done for being close with them? Well, obviously we've done quite a lot of stuff during the entire year, but I think already from the beginning, I felt very, very welcome. I reached the house at like 11 p.m. I think, and the kids were allowed to stay up that night because I arrived. And so the first thing there was like balloons and everything when I got there. And the younger one, she was just like, hi, you're going to be your new au pair, and I'm so excited to meet you. So yeah, I mean, I was really welcome from the beginning, but I guess when the everyday started, you still had to build a connection with these kids so that they weren't just strangers. But I think that actually happened really naturally and pretty fast. We did a lot of stuff. She was mostly Alexa, the younger one I was taking care of. She was not good at just sitting still, so I had to entertain her a lot. So we've played a lot of games and we've gone out a lot. We actually sometimes we went hiking with a little lunchbox, and she surprisingly liked that a lot sometimes. And we have gone to there's something called Flight. It's a trampoline park. And like they have a lot of entertainment places like that, where you can do all kinds of stuff. So we did a lot of different stuff, fun stuff. And I think you quickly build a connection with the kids. Thank you. 最初の、彼女のご家族さんの話をすると、最初からめちゃめちゃ歓迎ムードだったらしいんですね。で、ソラさんがおっしゃる通り、毎日の生活の中でやっぱり信頼関係っていうのを作り上げていかないといけないので、ものすごくたくさんの活動を一緒にしたらしいです。例えばなんですけど、ゲームを一緒にやったりだとか、あと、どこかに一緒に行ったりだとか、なんかお弁当を持ってハイキング行ったりだとか、あとトランポリングパークとか、なんか本当に娯楽施設とか、娯楽施設だけじゃないんですけど、なんかいろんな活動を本当に一緒にやったらしいですね。で、子供も結構柔軟なところは多分あるとは思うんですけれども、そうやって一緒に何かを活動することによって信頼関係っていうのを作り上げていったっていう感じですね。はい。ありがとうございます。ありがとうございます。All right, then thank you very much for everyone for questions and answers. So let me just go back to the slide that I have. Thank you, Emma. Thank you. Thank you. じゃあ、彼女のオペア体験だっていうところだったんですが、はい、じゃあちょっともう時間が残り5分というところで、簡単に私の方からオペアプログラムのご案内の方をさせていただきます。彼女が
先ほどもう説明してくれたその英語だったりだとか、もちろんその英語だけじゃなくて多国籍の仲間ができる、格安、本当に値段のコスパの方を考えるとものすごく格安な留学になるんですけれども、こちらの一応キャンペーンを現在行っております。本来、6万円ぐらいかな、6万円ぐらいのプログラム費用だったんですけど、ちょっと2022年度はやっぱりコロナウイルスも終わったっていうことなので、どんどんその留学等とか行けなかった分、行ってほしいなっていうところがあるので、できるだけ行きやすいように値段をまず3万円に落としました。で、プラスですね、2つ今キャンペーンを行ってまして、保育経験がある方ですね。まず春季特別5000円割引のキャンペーンは保育経験、何でもいいです。ボランティアだったり、教育実習だったり、子供と関わるような体験をしたことがある方に関しては、5000円割引で、かつ、その即決め返金キャンペーンっていうのをやってまして、こういった説明会だったりだとか、個人面談後の、以下の期間内に登録料、デポジットのお支払いをいただくと、その、期間内によってなんですけれども、額が返金されます。例えば、1週間、この説明後の1週間前、ないしは面談後の1週間、ごめんなさい、1週間後ですね、説明後、ないし、この説明会だったり、個人面談の1週間以内に、この登録料、デポジットのお支払い、この3万円引く5000円になるので、2万5000円ですね。から、また、この8000円っていうのが引かれます。もちろんちょっと税金っていうのは、ちょっと抜いてるので税金だったりシステム料が入ってくるんですけれども、そういう形でそのキャンペーンをちょっと行ってますので、はい、ぜひ興味があればぜひこの個人面談だったりだとかも、ご応募いただけると嬉しいです。で、基本的に個人面談無料のご案内なんですけれども、こちらは30分間の、Q&A 中心の個別面談になります。リクエストだったりだとか質問等を事前に送付いただいていると、時間等は有効に活用ができるかなとは思いますが、別に送付してなくても全く問題ないです。普通にワンオンワンというかその1対1なので、気軽にだらだらとなることもあるんですけれども、ご質問等をしていただけると嬉しいです。またですね、LINE 等でもやり取り等は行っているので、お気軽にご連絡いただけると嬉しいです。はい。じゃあ、一応時間帯は、1分ほどなんですけれども、皆さんご質問等は最後にございますでしょうか？今、エマさんはもうデンマークにいるんですか？そうですね、彼女はデンマークの。はい、デンマーク日本にも来てください。ぜひ。She will be happy if you come to Japan. She'd like to host you. 今難しいけど。確かに。You're muted, Emma. I would love that. Thank you. 待ってます。She's waiting for you coming. Okay, Sarah さん、any comments? 何かコメント等もしあれば。ありがとうございます。ありがとうございました。Alright, then everyone, thank you very much for your time. It was really great time. とてもいい時間でした。楽しかったです。楽しかったです。ありがとうございました。勉強になりました。はい、本当にありがとうございました。たくさんご質問 Thank you so much. はい、いただいて。It was really, really great time. So, じゃあこのビデオはですね、ちょっとワールドユナイトの YouTube だったりだとか、はい、ぜひぜひ。はい、参加ができなかった子たちに向けて、お送りされますので、もし何かあればご質問そうですね。はい。いただけると嬉しいです。はい。ありがとうございます。ありがとうございました。さっきの案内みたいなやつをシェアしてもらえたら、またまとめたものを私もシェアするので、はい、まとめて動画と一緒にいただけると嬉しいです。ありがとうございます。ちょっと後ほど田村さんにもお送りさせていただきます。ソラさんの方にも後ほどお送りさせていただきますね。はい、ありがとうございました。今日は。はい、ありがとうございました。Thank you very much, everyone. Thank you. Bye. 失礼します。